xedmeɣ akken meqqar lehna ttafeɣ. Tablaḍt ɣef wul-iw serseɣ, imi akka zzher ur t-mlaleɣ. Nwiɣ lebɣi-wen xedmeɣ akken meqqar lehna ttafeɣ. Tablaḍt ɣef wul-iw serseɣ, imi akka zzher ur t-mlaleɣ. D rrbiḥa ad ken-srebḥeɣ, d ayen tebɣam ay qebleɣ. Ay Illu deg-k ay ṭṭfeɣ, si yir targit ad ndekwaleɣ. Ziɣ ad tcudd fell-i uruḥ n tama, iɣurr-iyi win akken umneɣ. Taggara yiwet ur tt-ṭṭifeɣ, a Rebbi ma k-ɣiḍeɣ. Ɛemmi, ɛemmi, meɛni iṣaḥ-it-id wawal zdat n Ḥnifa? A wellah ma yezmer ad d-yerr nnefs. Tini d Ḥnifa Rebbi. Akken i s-yehwa i txeddem, ama nettat, ama yelli-s. Isawel-d numéro-agi. Ha? Isawel-d numéro-agi ṣṣbeḥ-agi. Ih, yessawel-d u walaɣ d numéro ur d-yaffici ara yisem. Nniɣ-as ad ripundiɣ ad waliɣ d anwa. Ur d-yehdir ara dɣa kupiɣ. Ah. Ih, ayɣer? Cafiɛa, tin akken i weltma-s n Raziqa. Tin akken i calme. Ih, dayen, dayen, ẓriɣ anta. Tinna. Yelha. Tettemlilim neɣ amek? Xaṭi, ur nettemlil ma walu. Meɛna, nwiɣ leḥlal. Bien. Nniɣ-am-d kan iwacu tɛeṭṭleḍ daya, ur ḥemmleɣ ara ad kkreɣ ad kem-d-afeɣ ulac-ikem. Ya, d acedhi i tcedhaḍ ɛni? C'est sûr. Iban-d fell-ak. Ad tesweḍ ayefki? D Naǧib. Naǧib? Ih, cfiɣ Naǧib. Naǧib akked Jeǧǧiga-nneɣ, ussan ur gerrzen ara maḍi. Amek akka ur gerrzen ara? D acu yellan? Naǧib. Tessawal-as-d yiwet tmeṭṭut ar tilifun-is. Lukan d ṛṛay-iw neɣ d iyi-cawṛen, llant axir n Rbiḥa. Rbiḥa daɣen acu tt-ixuṣṣen? Yerna d gma-tneɣ i tt-icerḍen. Ih akka, anef-as i monsieur ad ixdem ṛṛay-is. Acimi akka tcuḥḥeḍ akk annect-agi ɣef Rbiḥa? Ur teẓriḍ ara yan. Hat. Allô? Anɛam? Mselxir. Yah. D anwa wagi? Rju a yemma, werɛad ẓriɣ. Ah, inu. Ṣaḥit. Meɛna ur d-tenniḍ anwa keččini? Ih, yiwen, umeɛna anwa? Acu yebɣa wagi? Ẓriɣ, ad s leɛqel a yemma, s leɛqel. Amek? Zmireɣ ad k-promiɣ lḥaǧa, werɛad nekk ur k-ssineɣ. D anwa wagi? Aya. Ini-d kan ansa d-tewwiḍ numéro-inu. Ẓriɣ ad k-d-iniɣ, nekk ad ɛeddiɣ tura ad kupiɣ. Ur stufaɣ ara. Amek? Akken i k-yehwa. Ṣaḥḥa, fi laman. Ṣaḥḥa, fi laman. D aniwa-t weqcic-agi wukud i thedder? Nniɣ-am dayma tḥet kan i yestufan. Acu m-d-iqqar akk ihi? Ur sɛiɣ d acu i d-yenna. Yenna-k ḥlaw ṣṣut-im, ma ɣas ad m-d-ɛiwdeɣ umbeɛd. Ha-t-a. D aya. D aya, ha. Jebdeɣ ddin, ḥedd nniɣ-am akk sufan f yiman-is. D ayen ifuk lfilm-nkent? Ah, d ayen yekfa. Ihi, ɛnumt ccɣel-nkent tura. Ay, acu d-nukan nexdem taḥbult n weɣrum aquran? Ur uksaneɣ ara ma tegremt-d aɣrum. Yerbeḥ. Yya-d ad d-ɛawneɣ. Yya-d ad tendum. Aql-iyi. Ma dagi yexdem akka, wissen ma d ɣer Fransa acu ay yexdem? Kemmel-iyi kemmini, kemmel-iyi, neɣ? Nekk ṣubbeɣ-d ad kkseɣ tteqlaq dagi, kemm ay tettkemmileḍ. Ziɣ ur ḍlimeɣ ara akka i s-yeḥkan kullec i Muḥend. Ur yi-d-qqar ara tenniḍ-as i Muḥend. Ih, nniɣ-as kullec ṣṣbeḥ-a. A yemma, a yemma, ugadeɣ acu iḍerrun, a yemma. Acu yeḍrun? Acu tesmuhbuleḍ iman-im? Lukan ad yeǧǧ tura ad tt-itbeɛ nettat, amek ara teḍru yid-i? Axzu cciṭan, yak d nettat i t-yeṭṭafaren. U yerna, yenna-yam iḍelli tameddit mi d-tsawel, err-as, sbehdel-itt. Tura ass-agi daɣen ad kem-yeǧǧ. A Rebbi di leɛnaya-k, a Rebbi di leɛnaya-k, ili yid-i ur yi-ttaǧǧa ara, a Rebbi di leɛnaya-k. Ur ttagad a weltma. Ur kem-yettaǧǧa Rebbi, ur kem-ttaǧǧaɣ nekk. Yeɛṭi-kem ṣṣeḥḥa a Zina. Ad ruḥeɣ ad aliɣ daɣen, ugadeɣ ad d-yaweḍ ur yi-d-yettaf ara deg uxxam. Ruḥ a weltma, acu kan ur ttxemmim ara, yak? Azul a Jeǧǧiga. Ad truḥeḍ ɛni? Eh, dayen ad aliɣ a Muḥend, d lawan kan. Ala, mazal lḥal, rnu ciṭuḥ. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Muḥend. Aql-aɣ tawwurt ar tewwurt. Melmi tqellqeɣ ad ṣubbeɣ neɣ ad n-tali ar ɣur-i Zina. Maɛlic, akken i m-yehwa. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Muḥend. Allah yesselmek. Ad isdum Rebbi lemḥibba, ncallah. Ncallah a weltma, ncallah. Ǧǧiɣ-awen lehna. Ad isahel Rebbi a weltma. Zina, xas ur ttqelliq ara. Wagini d ccɣel-iw nekkini. Ttekleɣ fell-ak a Muḥend. Xas ttkel. Ihi ad ruḥeɣ ad d-ṣebbeɣ cwiṭ lqahwa. Attan tusa-d di lweqt-is. Tanemmirt. Ccɣel. Iḥeqqu-m-d neɣ acu walaɣ ṣṣbeḥ-a? Walaɣ Nna Ḥnifa teṭṭef taquffet n cctilat. Anda truḥ ɛni? Ahat s axxam-nsen. Anda tebɣiḍ akka truḥ nniḍen? Eh, yeɛni, iḍelli walaɣ gma-s akked baba-s usan-d ar ɣur-s. Abbuh, tḥesseḍ yakk ddunit. Teẓriḍ wi iruḥen, twalaḍ wi d-yuɣalen. D lebda i txeddmen annect-agi. Ma ulac acu ara xedmeɣ, ad waliɣ anda ɛemmreɣ tiqerɛatin. Dagi teqqimeḍ a Rẓiq. Deg ussan ad d-yettṣuni tilifun-inu. Ax wali aniwa i m-d-issawalen. Ah, d win n wass-nni d-ittɛawaden, ṣṣamṭ-nni. Wissen akka d acu ttxeṭṭiṭet. Anef-as. Iwra Rebbi teɛyiḍ. Ruḥ kker-as teṭṭseḍ. Tufiḍ-iyi-d ttnuddumeɣ yakan. Ruḥ a yelli, ruḥ. Bonne nuit. Ax, awi-yi-d tagi ad tesweḍ tizani-agi teḥma. Ay, ma tedduɣ ad gneɣ, ax kan ur swiɣ ara, ruḥ. Bonne nuit. Bonne nuit. Bye bye, tirga lɛali. Wissen kan akka acu akka s-d-tenna. Ur ḥareɣ ad ẓreɣ. Yečča-yi-d wul-iw. D nekk yumi qqaren Asya. Ad nwali Jeǧǧiga ma teqqimeḍ yid-s. Lbaṭel yakk n ddunit tegrem-t-id fell-i. Ladɣa netta, d kunwi i t-id-ixelqen. Nekk d tilellit. Ur qebbleɣ yiwen ad icaxxa di ṛṛay-iw. Ad ken-snegreɣ akken ma tellam. Ad yeddu uzegzaw d uquran. Azul a Jeǧǧiga. Ɛeslama Naǧib. Ça va? Ça va. Ass-agi aql-ik ur tɛeṭṭleḍ ara, tkecmeḍ-d zik. Iwacu ara ɛeṭṭleɣ? Ilaq ad ɛejleɣ. Ɛeslama-inek. Ula nekkini swejdeɣ-ak-d imensi. Atan ṭṭalayeɣ, teḥfeḍ-tt-id. Ça va? Ečč s tezmert-ik. Teẓriḍ iwacu i d-ɛejleɣ? Ayɣer? Qmec allen-im. Ayen? Qmec allen-im. Ldi-t. C'est pour toi. Ur d-qqar ara nekk a Naǧib waki. I menwa tihi ma mačči kemmi? Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, acḥal yecbeḥ! Ṭṭrem-t-id, qenɛeɣ, ẓer amek ad d-iffeɣ. Kkes-iyi-d qbel tinna. Eh, bien sûr. Yeɛjeb-am cwiya? Yeɛjeb-iyi mliḥ. Ack-it neɣ? Yeɛṭik ṣṣeḥḥa Naǧib. Yesselmek, bṣeḥḥtek. Allah yesselmek. Qqim ad teččeḍ tura imensi. D acu am-d-iniɣ? Ruḥ beddel-d lqecc-im, ad nruḥ ad nečč imensi di berra. I wakken wa t-yeččen? Wagi azekka ad t-nečč ɣef lefḍur. Ger-it ar ufrijider. Ṣaḥḥit, ad ruḥeɣ ad swejdeɣ iman-iw. Vas-y. Ečč a Jeǧǧiga, bṣeḥḥtek, ečč, ečč s tezmert-im. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Teẓriḍ ass-agi, ma nniɣ-ak thellaḍ deg-i, thellaḍ deg-i. Tewwiḍ-iyi-d akuli d ajdid, tewwiḍ-iyi-d ɣer restaurant-agi ack-it, imensi llah llah. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa Naǧib. Yesselmek, yeɛjeb-am? Yeɛjeb-iyi. Yerna tenwiḍ akuli-inu ur tesbireḍ ara, telsiḍ-t-id. Bien sûr, ad t-id-lseɣ. Tuɣeḍ-iyi-t-id bac ad t-ffreɣ neɣ bac ad t-lseɣ? Yernu yerra fell-am ack-it. Ṣaḥḥit. Yesselmek. Enfin, ma melmi akken ay n-d-ɛedleḍ deg uxxam telha, mačči d taga. Meɛna kan, ass-a neffeɣ. Wellah ar tu as bien fait, teẓriḍ. On dirait tḥusseḍ yes-i, xaqeɣ, yenɣa-yi lxiq. Ma ḥusseɣ s yis-m kan, mačči on dirait. Ečč s tezmert-im. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Teẓriḍ, la soupe-nni ad xedmen zgel ack-itt. Jbed Rebbi ma nfas n amek i tt-id-ixdem. Ih, ass-nni aɣ-d-ifk la recette, ad tt-id-tessewwiḍ meqqar deg uxxam. Ečč s tezmert-im, ečč. Nili nefṛeḥ mbeɛd ad nruḥ. Ǧaɛfeṛ ass-agi iɛeṭṭel, ur d-yuki ara zik. Ah, d ɛeggu i yeɛya. Axir fell-awen. Atan dɣa yekker-d. Ya lxir a mmi. Axir a Ǧaɛfeṛ. Axir. Amek teɛyiḍ ass-agi, neɣ thelkeḍ, neɣ? Lɛeb iḍelli ur ṭṭiseɣ ara zik. Iḍ kamel nekkini ttxemmimeɣ. Neɣ d lxir kan? Neɣ d lxir. Ma tqeṣṣreɣ yid-wen ɣef tmeɣra. Ah, d ṛṛay lɛali a Ǧaɛfeṛ. Acu tennam ixef n waggur-agi ad tt-nxedmet, ncallah? Ih, imi kulci ihegga, acu akka ara ɣ-d-iṭṭfen? Ha? I nekk ad tḥirem ar tmeɣra. Akken qqaren, tameɣra yiwwas, aheggi-ines aseggas. Oh, d acu akka umi teqqareḍ aheggi a tamɣart? Aẓ acu iceɣben a baba. D leftil aɛeqqa n seksu terra d agu. Ah, ya mmi, lukan d leftil kan i d aɣbel. I d acu ih? Ḥasan. Kemmini. Idrimen n tmeɣra wejden, lḥemdullah. Akka? Lḥemdullah. Ncida, dagi di taddart yiwen n wass ad nɛeddi akk fell-asen. I ibeɛden, yella ttawil n tilifun. Aha ṭra, d acu nniḍen? Ẓiḍ-iyi, ad nettkel ɣef Ṛebbi sebḥanu. Sebḥanu. Ur tɛeddi tmeɣra kan tt-yebɣa lxaṭer. Ncallah. Ur as-d-rnuɣ tayeḍ i yemma-k. Axxam yella, yeɣleq. Ad d-agri leftil n ciṭ-nni aɛeqqa n seksu lak s gaṭuti. Aya d ccɣel n Ǧawida akk d Zahiya. Acu ara wen-d-iniɣ? Ṣṣeḥḥa d lehna, ihi. Ṣṣeḥḥa d lehna, ncallah, ur d-nniɣ ara. Yak awal aneggaru ad yuɣal ar ɣur-wen. Tuɣal dayen. Atna lehdur yessefraḥen. Ata di lferḥ-nni ula d lqahwa-s tt-id-smareɣ i mmi. Ah, i ixeddem lferḥ. Maɛlic a yemma, maɛlic. Dayen tesferḥeḍ-iyi-d. Dayen, ṣeggmeɣ-t. Kif yelha. Yakan kemmini ad kem-waliɣ. Voilà. Lḥant-iw. Twalaḍ ara tilifun-iw? Ay, atan yefsawen. Ad tɛiḍ-t-id-awiḍ. Yerbeḥ. Ah, ttɣawal. Teẓriḍ? Wellah cedhaɣ Jji akked Zina-nneɣ. Tecfiḍ? Zik akken i llant ddukkulent. Acḥal ttemsefhament. Teẓriḍ, uma d Rebbi yerra-tent ar yiwen umṭiq. Twalaḍ? Amek akked Samira-nneɣ swaswa. Twalaḍ? Nettemsefham, ncallah a Rebbi, ad ɣ-yefk ar yiwen uxxam. Ṭaxer ihi. Zina akked Jeǧǧiga nti deg uxxam. Kemmi daɣen d Samira ar yiwen uxxam nniḍen. Ncallah. I Raziqa? Kemm tettemsefhameḍ akked yemma. Qqim ar yemma. Bɣiɣ ad yi-tesderwcen. Ruḥ, ldi-tt-id, ruḥ. Anef-as ad tt-id-yini. Ɛeslama Cabḥa. Ad tselmeḍ a Zhur. Amek tettiliḍ? Labas, ɣef lmisa lxir. Wellah labas, ad kem-ihenna Rebbi, yak kecm-d. Xaṭi a Zhur, ttɣawaleɣ ad uɣaleɣ. Usiɣ-d kan ad seqsaɣ ɣef tullas-nni ma gerrzent. Wellah gerrzent, ma yebɣa Rebbi. Ḥemdullah. Amek, ssawalent-d, ṭṭillint-d fell-am ciṭṭaḥ? Acu ara m-iniɣ? Wellah ar asiwel ar d-ssawalent, ur skiddibeɣ ara fell-am. Ma d tirezzaf ssaɛt-agi, ur d-rzifent ara. Anef-asent, s lɣerḍ-nsent. Tura mi temcedhamt, ad temsawalemt, yella ttawil. Ma bɣant ad ḥercent, ad xedment ixxamen-nsent. Tirezzaf n kul ass ulayɣer. D ṣṣeḥ, ayyuren-agi imezwura, ulac ɣer-s. Ad uɣalent ad aɣent tannumi, ur qebblent ara ad nsent. Mi sent-tenniḍ ad am-inint ur nestufa ara. Ad tent-ihenni Rebbi deg yixxamen-nsent. I ma ruḥent-d ar dagi, ar ɣur-i acu ara sent-xedmeɣ? Nekk aql-i weḥd-i d taǧǧalt. Ad xedment ixxamen-nsent kan ay axir. A weltma Zhur, ulac agujil yečča wuccen. Ḥemdullah imi hennant. Ad kem-ihenni Rebbi a Cabḥa. Ɣur mihi, ma m-d-siwlent, ttal fell-asent. Merḥba s sslam-im, wellah ar d asent-ssiwḍeɣ d sslam-im. Twalaḍ? Ḥemmlent leḥḍar akk berra-yinna-k. Yeɛreq-asent ccɣel. Twalaḍ, lxiq akked uxxam acu ixeddem. Atan, Yenna wagu, yenna waḍu. Ma usant-d, ini-yi-d ad d-aseɣ ad tent-ẓreɣ. Yerbeḥ, mi d-usant ad m-in-ceggɛeɣ. Ǧǧiɣ-am lehna lḥaṣul, nekk ḥareɣ. Ruḥi sslama, Rebbi yeɛṭikem ṣṣeḥḥa a Cabḥa. Di lehna. Ad isahel Rebbi. Ur tahwan yemma meskint teǧǧel. Yerna xemsa teqcicin. Ur tt-id-snat liquidiste, mazal kan nekkti. Iḍer kan amek ara texdem. Ẓriɣ. Ur testehna ara ma tessufeɣ ula d nekkenti i xemsa. Awa, cukkeɣ ara testehni lweqt-nni. Mbeɛd ad teqqim weḥd-s, dinna d aproblème. Ẓriɣ. Waqila iman-ik d nekkenti ad d-ifliksin yiwen. Aha, nga tilal. Wa Ǧaɛfar, azul. Ça va? Alḥemdulillah ya Rebbi, ulac am nekk. Imawlan-ik? Ah, iɛumm-asen. Yak melmi kan ten-teẓriḍ neɣ ala? Baqi nseqsi fell-asen. Neɣ amek? Kemmini d tamelḥant-iw taḥawact. A Rabiḥa, ay tamneḍ? Mazal umneɣ ad k-aql-ak d tameɣra-nneɣ. Ayɣer? Ad tɛeddi di lferḥ, i lehna, ncallah. Ncallah ya Rebbi, ncallah. Aql-i ḥareɣ mliḥ. Ur txuṣṣeḍ-iyi aṭas. Qqen-ak teldiḍ-tent ad ɛeddin wussan-agi. Ur d-yeggra ara. Ḥemmleɣ-kem aṭas, aṭas. Teẓriḍ nekkini amek a Ǧaɛfar, ur beddleɣ ara fell-ak. Ala, bɣiɣ ad sleɣ seg yimi. Ad k-t-id-ceggɛeɣ d amisaj. Ala, nekk bɣiɣ ad sleɣ seg yimi, ini-yi-t-id. Ula d nekk ḥemmleɣ-k a Ǧaɛfar. Ula nekk ad mmteɣ fell-am a leɛmer. Ini-yi-d, twejdeḍ neɣ mazal? Ayen wejdeɣ, nekk ttṛaǧuɣ-k kan. Aya ṣaḥ, atan ruḥeɣ ihi, sewjed iman-im. Ay ruḥ, ṣaḥit. Aya ṣaḥ. Tessewjed iman-is ad truḥeḍ, ah? Ah, ya Ǧaɛfar. A Meẓyan. Mačči. Rka cwiya. Ruḥ kan, tesserb-ik tayri, ruḥ. Aql-ikem twerdeḍ. Xmus fell-am a yelli. Ṣaḥit a yemma, ṣaḥit. Yak a Rabiḥa, qɛed akka. Ack-ikem. Dayen. Twejdeḍ? Ad nruḥ? Crifa, ɣur-m ad tettcerwileḍ, ah? Yah. Xaṭi yemma, xaṭi. Ḥrec yelli-m. Rabiḥa, akka i kem-yettcerwilen? Jamais, xeṭṭen-ak mi les bêtises. Ad nruḥ. Aha, kker ad truḥemt, ah. Ay. Ay, ay. Di leɛnaya-k a gma, awi-d plan escalope, ad d-yewwet la pizza i tumisin. Ok. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. A Rabiḥa, i teqqarem zik am tqelqeḍ ɣef la robe-nni? Ih, teɛjeb-iyi, tecbeḥ. Ha tura d aya. I ɣ-tiniḍ ad d-nawi, mi d-wwet neɣ ad d-nawi yiwet, dayen tura. Lukan ay tettu, neɣ ad fakent. Ma fukent, ad nwali anda nniḍen, ḥma nufa yamsi. Ṣaḥ. En tout cas, nukni ass-agi mazal nfuk ara lqeḍyan-nneɣ, yak. Ama d-nzid tikkelt nniḍen, ad nuɣal ɣur-s. Yerbeḥ akken tebɣiḍ. Ṣaḥ. Ur tettuḍ ara anda i d-yezga? U d kemm ad tettuḍ anda i d-yezga? Tḥesbeḍ d aqwar amecṭuḥ? Rabiḥa, acḥal merḥ lqecc-agi d-nuɣ. Meɛna mazal ur nruḥ ara tḥanut-nni deg i d-neqqareḍ. Acu tḥanut? Ah, xaṭi, tḥanut-agi nfas tikkelt nniḍen. Kan tebɣiḍ dakken. A tuḥrict. Mazal ur yewjid ara waqil. Amek a Zina? Mazal-ik xeddmeɣ. Ah, susem kan, yečča-yi aqerruy-iw. Tetteddu ciṭuḥ lxedma-agi. Akka, ciṭuḥ. Qrib ad tekfuḍ umur. Mazal-iyi. Meɛna d lawan imekli tura. Ah. Justement, sɛiɣ yiwet tikti. Nniɣ-as, amer ad neffeɣ i rebɛa yid-neɣ tameddit-agi. Nekkini akked kemm, Naǧib akked Jeǧǧiga. D ṛṛay lɛali. Aya ihi tefra. Meɛna, ugadeɣ Naǧib-nwen akkin ur stufaɣ ara, nekk d axeddam. Ah, wa xaṭi. Ssneɣ Naǧib-nneɣ. Di leɛmer akk ad d-tini tagi akk. Sûr. Sûr. Yya-n ad nečč imekli. Après vous. Acu, suref-iyi kan ad ssardeɣ ifassen-iw. Ihi, ad d-tafeḍ dagi di tkuzint. Yerbeḥ. Ah, Muḥend. Naǧib! Ad k-d-isawal Muḥend. Muḥend, la. Sexsi-t akka ad tesleḍ bien. Allô, azul a Muḥend. Allô, azul, azul a Naǧib. Amek i tettiliḍ? Ça va, labas. Kunwi, ça va? Wala, lḥemdullah, ad iseqsi fell-ak lxir. Lḥemdullah. Nniɣ-ak, d acu n ccɣel i tesɛiḍ tameddit-agi? Xaṭi, ulac anda ruḥeɣ. Aya, très bien. D acu ara tiniḍ ad nruḥ i rebɛa yid-neɣ à une salle de cinéma? Ad nwali beɛḍ les films. Oui, bonne idée. Aya, très bien. Ih, rǧu asiwel-inu tameddit-agi. D'accord. Sini i Jeǧǧiga ad tessewjed iman-is. Aya, très bien. Ṣaḥit, tanemmirt. Salut. Acu k-d-yenna ɛni? Yeqqar ma nruḥ ɣer la salle de cinéma. Ad nruḥ? Oui. Ad ruḥeɣ ad swejdeɣ iman-iw. Aya, ssewjed iman-im. Ah. A Crif. Acu? Amek, iɛǧeb-am lḥal? Ack-it, iɛǧeb-iyi lḥal. Ad nuɣal tikkelt nniḍen? Akken tebɣiḍ. Awa nḥewwes, ad nḥewwes. S tezmert-nwen, ah. Ṣaḥit. Allah yefk. Acu i d-yenna? Acu ara d-yini Naǧib? Ad yeqbel kan. Yelha ihi. Akka tura, imi nečča, kemmini ad truḥeḍ ad twejdeḍ iman-im, yak? Bismillah ihi. Ay, bismillah. S tezmert-im. Tanemmirt, ula d kečč. Bismillah. Lɛali frit-agi sewweḍ-t-id kan akken i bɣiɣ. Tezmert-ik ihi. Tanemmirt. Akka meqqar ad nefru ugur-nni n Jeǧǧiga akked Naǧib. Meqqar, d ugur. Ula d kemmini tebɣiḍ ad truḥeḍ ɣer-s ad tilim. Bien sûr.